et bienvenue dans la petite histoire du grand théâtre. Aujourd'hui, nous allons aborder les superstitions et les croyances théâtrales. Et elles sont nombreuses, croyez-moi. Excuse-moi, Jean-Seb, je peux... Je suis avec mon public là, tu vois pas? Pardon, Oui! Pour commencer, nous allons aborder la plus connue des superstitions théâtrales. Le ver porte malheur pour tout comédien sur scène. Alors quand je dis ver, bien sûr je parle de la couleur, pas de la matière ni de l'animal. Certains prétendent que les dispositifs d'éclairage du 19e siècle ne mettaient pas en valeur la couleur verte. D'autres considèrent que cela viendrait de l'oxyde de cuivre, composé utilisé pour la teinture verte à l'époque. Cela aurait tué quelques comédiens. Et enfin, la troisième théorie viendrait du fait que Molière portait un costume vert lors de sa mort, pendant une représentation du malade imaginaire. Bon, éclaircissement, c'est une légende. Il n'est pas réellement mort sur scène, il est mort après la représentation. Professionnel jusqu'au bout de lui. On trouve les mêmes superstitions en Italie avec la couleur violette, mais aussi en Angleterre avec le vert et le bleu, et en Espagne avec le jaune. Bref, on n'est pas les seuls à avoir peur de la présence d'une couleur sur la scène. Deuxième superstition, les œillets. Jean, je peux... Non. Ah, Oui. Les œillets, disais-je, et là je parle des fleurs, étaient censés porter malheur. Ce n'est pas nouveau. Mais saviez-vous que cette croyance vient du théâtre? Je suis sûr que non. En fait, au XIXe siècle, les comédiens étaient engagés à l'année dans les théâtres. En fin de contrat, quand le directeur envoyait un bouquet de roses à une comédienne, cela signifiait qu'il renouvelait son engagement. En revanche, si la comédienne recevait les œillets, cela signifiait qu'elle était remerciée. Ah, le pouvoir des fleurs, comme dirait Laurent Voulzy. Troisième superstition, le mot corde. Jean-Seb, pour la corde. Va au diable! Nous voilà fort bien congédiés. Quoi? C'est une réplique de la barre. Donc, le mot corde est à bannir sur scène sous peine de malheur. On le remplace le plus souvent par le terme ficelle. Cette étrange croyance aurait été importée du milieu de la marine où la corde était considérée comme un instrument de supplice. En effet, à cette période très ancienne, beaucoup de machinistes de théâtre étaient d'anciens marins reconvertis. La transmission de la superstition a donc dû se faire d'un milieu à l'autre. Et pour terminer... Je peux... Mais oh, c'est pas très sympa. Au théâtre, juste avant une première, on ne dit pas « bonne chance », mais un merde enthousiaste. Cela vient du crottin que les chevaux déposaient à l'entrée du théâtre en même temps que les spectateurs venus en calèche. Le nombre de spectateurs était donc proportionnel à la masse d'excréments jonchant le sol à l'entrée du public. Plus il y avait de crottins, et plus la salle était remplie. Donc, à un comédien qui s'apprête à jouer et que l'on veut encourager, il faut dire « merde ». Le comédien, lui, ne doit pas dire « merci ». Soit il ne répond rien, soit il dit « je le prends ». En Angleterre, les comédiens lui préfèrent la formule « break a leg », ce qui signifie « casse-toi une jambe ». Très sympa aussi. Voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Il ne me reste plus qu'à... Excuse-moi, mais c'est urgent, c'est pour un accessoire. Oui, Jean-Claude. Ah. Alors, pour le bouquet, j'ai choisi des œillets. J'ai emballé dans du papier de soie vert. Pour maintenir, je mets une corde. Oui, comme vous le voyez, c'est pas gagné. Au revoir, et à une prochaine fois au théâtre. Non mais Jean-Claude, tu fais n'importe quoi, tu continues à faire n'importe quoi, écoute...